Bien-aimés de Dieu, que la grâce du Seigneur vous environne à tous égards. Notre psaume de méditation de la semaine est tiré du psaume 138. Frères et sœurs, le psalmiste proclame avec force « Je veux te célébrer de tout mon cœur. Je veux chanter ta fidélité. » Retenons comme titre de notre psaume « Je veux chanter ta fidélité ». Ce psaume est un chant d'action de grâce. Il est né d'une expérience concrète. Dieu a répondu. Dieu a agi. Dieu s'est montré fidèle. Dans un monde marqué par l'instabilité, les promesses non tenues, les relations fragiles, le croyant découvre une certitude. Dieu, lui, ne change pas. Sa fidélité ne dépend pas de nos mérites, mais de son amour. Le psalmiste ne chante pas seulement en privé. Il affirme « Je te chante en présence des anges. Devant les rois, je proclame ta louange. » Autrement dit, la reconnaissance ne se cache pas. La fidélité de Dieu mérite d'être annoncée. Nous aurons à méditer sur 3 points. Le premier point, chanter malgré les combats. Le psaume n'ignore pas l'épreuve. Si je marche au milieu de la détresse, tu me fais vivre. La foi ne nie pas la souffrance. Elle affirme que Dieu accompagne au cœur même de la détresse. Nous pensons que ce psaume peut toucher profondément ceux qui traversent des épreuves et qui pensent que Dieu les a oubliés. Retenons que la fidélité de Dieu ne signifie pas absence de difficultés, mais présence assurée dans les difficultés. Notre deuxième point, Dieu élève les humbles. Le psalmiste déclare « Le Seigneur est élevé, mais il regarde le pauvre. » Voilà une bonne nouvelle. Dieu ne méprise pas les petits, les oubliés, les humbles. Sa grandeur se manifeste dans sa proximité. Troisième point de notre méditation, la fidélité qui accomplit l'œuvre commencée. Le psaume se conclut par une parole d'espérance. Le Seigneur fera tout pour moi. Ce n'est pas une confiance naïve, c'est la certitude que Dieu mène à terme ce qu'il commence. Si Dieu a commencé une œuvre dans votre vie, une conversion, une vocation, un projet, une guérison intérieure, il ne l'abandonnera pas. En conclusion, mes bien-aimés, chanter la fidélité de Dieu, ce n'est pas seulement entonner un cantique, c'est choisir la confiance, c'est proclamer que l'amour de Dieu est plus fort que nos peurs. Aujourd'hui encore, nous pouvons dire « Seigneur, je veux chanter ta fidélité parce que tu ne m'as jamais abandonné. » Une fois que nous avions médité le psaume, passons à présent à notre prière méditative. Prions. Seigneur mon Dieu, de tout mon cœur je veux te rendre grâce. Avant même que je t'appelle, tu m'entends. Au jour où j'écris vers toi, tu me réponds. Je veux chanter ta fidélité, non seulement dans les jours de lumière, mais aussi dans les heures d'ombre. Car même lorsque je marche au milieu de la détresse, tu me fais vivre.
Tu es grand Seigneur, et pourtant tu regardes le petit. Tu relèves celui qui est abattu. Tu fortifies celui dont le cœur vacille. Merci pour les combats d'hier, car ils m'ont appris que ta main me soutenait. Merci pour les épreuves d'aujourd'hui, car elles m'enseignent à m'appuyer sur toi. Achève en moi l'œuvre que tu as commencée. Ne m'abandonne pas, Seigneur, toi dont l'amour est éternel. Que ma vie entière devienne un chant. Que mes paroles témoignent de ta bonté et que mon cœur ne cesse jamais de proclamer. Seigneur, ta fidélité demeure à jamais. Amen.